Arlong Chinkin along Blue Mona Bas Kachingkoi. Dhoni Hanse pen Babu Singh Hanse atumsi Sarpi Sarphula pen Heme Jangre atumatangka anta Chupila Pusi Rat pen Akoi Kevan. Ingdeng pli Kalu amahang ketegarni Katalon. Kardom Surini ra engkoreget hom ningkan kimia kardom nali tum do ana phasami nang pajiriklo kardom. Pine bertang ton pen arjek tha. Kidam tangar ko ni phai hiniar ni Chukiehola police station angkang Koilamati Arlong Chinkin along Chukiehola pen diphu ka chelenga bas mati Blue Moon bas chingkoi phet. Lakhain ko rapho nilip constituency ke parlo Koilamati Hobang Teronarong Arlong Chinkin Arleng ke kalong Chukiehola pen diphu ka chelenga bas AS09A C1151 Arlo anat switch off. Labang so kisung ki phola ke damtang arkoi ni phai hiniar ni ani kang sampor phai ke thomra chitima por malomsi labang so bas diphu pen Chukiehola anat ke bang boma hutsi labang so kisung phonanglo. Kai ke claim boma conductor horen ingti pen ke pachini pona tengke kai ke vek vera driver le pini ke labang so bas kate bar kali kai ke kate war vera bangke amethang adonara bang bong kithi ki jang ke doko ka joini si wangun edetlo bonta gari hem phomat si pini kate war vek abang aphasami nan ke toilo lapen horen ingti pen ke pachini thuke alang lime thang ta pini ke gari along dunde athema alang le hema sarpi memorial aphan sai ka chesi ga joksi kai ki ason asai chidamde lapen driver kimia menta chini dunde pusi pachini pon yan di manila sonyo pini ke nili kami doko nili suppose idon sarem pu ko men kelang kalman ke malik tang anong gong ekor aman kala nili mu pen darbo bang pi ko sabi kin ni dala bang difu pen Chukiehola ka chel lenga bas bodi kalang la bangso gari hem pu amen pula lokhan sa te ladak ka chi thap tum bang on ladak duka ini ke nipan na mo ni bai tiang than ke bang tong kep ni anwet na ladak pini areng su dulu man abi nuta be non si nili tanang lela setamel ko son men sila pini ka chingkoi long pop break fair ma mande hor ki jun ben break fair tang ni pan mane starting long jam check mata tela kedam tang mate mu pen pinan tongi pu bangke hor kangri Sipu hasil ke darbar bandani linon phun korbom lo malik da phun korbom lo ke phun nang deng de Birta ke tok boma pora hut anke arenga hu ke so lapen kithi ke janga birta longpon pelan lapen non amad Santipur thana pen raikom sai khetum wangsi garia bang chepahem phupon longlo Koilamati pen Samsoningti Karbiang long live BJP सरकार नंगचारी डेट पेन किदु किलाक हेमे जंगरे तुमा फान कांखन के थेपर पिगा जॉक्सी जासमेत सरकार पेन की पिपन PMAYJ हेमसो सारफी सारफु लपेन हेमे जंगरे तुमा फान पानोंग पिपनलो bonta PMAYJ हेमसो आतंका एकाउन अलोंग नंगचे थाबलोते रंग संगजा जासमेत पानबारी हनसे रंग अमेकार बाबू सिंह हनसे पेन धोनी हनसे तुम चोपी देत लपेन अपास बुक्ता चेराई पिदेत पुसी के फोवे का तुम पेन निंगजे पनरंटी Panbari Hanserong laki lakhain ko ratro Duarbaguri constituency ka parlupon Diring polling station ang Kangsido. Labang sorong kaching thora hinta paphidun piglang. Lason si kijuna langpen chenglo tovar ration card lapen hemso heme jangre atangka saru sarhang atumta kilong le phaisi ongmulang. Bangso kisung pen ke pajok bonjia phanpura Karbiang Notormas Council EM Richard tok ye hin pen rar phan ke rap ule kali setami eson pen esona bangke ke rap pali pon bomlo. Monta hopet sorkar ke rap ason ke phang nodun mate abeng kang tip dunatum ke du OTT job raratung along kile bangke kai kita rik pronason si thek pononglo. Lason si Panbari Hanserong raratum aphans dame sorkar pen ke pale hemso mate PMJSYG ahem सरकार पेन पले दाम सेतानी रोंगा के जाबांग बाबू सिंह हंसे लपेन धोनी हंसे तुम हेमे जंगरे तंका बंके जीपीए दिया जॉक हेमसो दो अंता तंग उन इधर लपसी हेमसो के लोंग वेक अतुम पेन अकोय वन Limen bang kesana ya? Binita एकदम akul bang ya? Terang pi gede. Nang ni hema sor men bang ke? Mongor Singh Timung. Kalang di la Mongor Singh Timung a passbook en dak hem sido ma mate behra sido. Hema ve aji reading hoy lo.
Malah naik pon pigen te. dak rong la dunian se tum sige pon Kalang gede. Babu sing hansi tum gede. dunian se Duni hansi. La passbook bank ko pipo si pon de lo. hem so paleji pu sige pon lo anke ani silo mani tum da dorkar chet jale masi binidam lo bisardam lo anke avelang blok long si do si nolu ne de asal dah ke dunia hansi. Duni hansi tum si kikim lo. La kalang ma. Kikim ke bang deh. Kikim ke bang so si kim lo. Hajra ke chomra tum gela ke Akon hala ठेकेदार को bank ke hala hansi. Duni hansi. Dunia hansi. Telah so hem tang tidak ke koson lo dan batang di putri puma mate. Nanti masih gece tan ason duma. bilu la Abi lu lapan je. Nilitum ahemso ke patang te chota kalisi nilitum bank a passbook amta kedamtang koman tu pelone cherai verlo nilitum che hangdam setame nang pipe lapen atangka che thek dunlong leputa hemso ke long vek arara tumben herangkia thengno ningje ponthu la so he ki ba ke babusing hamse Babu sing hansi ke ni. sing hamse dan dunian se I hem ke koson tang pamilo ma. tang pa mai mane la anja jo la thing no ne Kalang ma. tak long ta thang da ri lu ni kin thang hai long ni chi ko Kalang di. Ting hai hai gen te. ting hai ke ba na ki in ha man thal le na ko lang song ru lang sa ba na ki Tang te pilang di. Amokha nane tum long se doma. pas bu he ne to jo ho da hamse ham do an se ham tan pi ha da do ta Adi ri ulama. adi ding ulo che ham Hansi hem mane ko ma hansi hem. mana raju hamse hem ne chi Raju ma Babu sing tum. handak lo la ko ha ki Kopi apa sala tum passbook pon dalam de. Sini ne pini hem nak dei ji putang ho aponi dia lo ji ding ulo hala tum talo ni tum talo ahok sarkar penabangke raraphan scheme doan kapali ason se em recharge of hitman setame raraphan pipa jodamlo bonta rongarlo ki doa songja tuma bangke kelang lapen kang tip dun so ki dokko ga joksi ko anma ka ting thur nang jia bangta ting thur thek thedan nasibang so ko thak em recharge of hitman lang ponthua sonte ratatum ali longji news report Karbi Anglong live Kedamtang ningkan suri hinira ingko ningkan Karbi Anglong Labor Union Central Committee atum amahang pathek bondet pen pening ningkan suri hinira ingko ra ke thom aningkan nang choksi kedamtang arko ni phai hiniar ni ingdeng pli amahang ke thegarni mesen pen talon pon Lason si Karbi Anglong Labor Union Central Committee ingdeng pli amahang ke thegarni ke chok katalon ponalong maiphu mensing rongpi pen kongchunbang rising milikatum pen Karbi Anglong Labor Union alama ingthurpon Laswapi West Karbi Anglong langsumi pia longpen arphek asai katiki chenga bangphu sarthi ingleng aphan Karbia poho pen archuponsi manpeng pipon Bangsopi Ru Samson Singh intia kumlina king rialong Karbi Anglong Labor Union amahang ke thek ingdeng pli ke choga kek mate him ke dok ing thanpon Karbi Anglong arlo kibinai aham phanga song pulote nilitum Karbi Anglong Labor Union atum henlo lapen ke AEC hin pen kerap kelong len nai angbongke nilitum Labor Union atum henlo Lasini lituma song of Hansetami KAEC Kacharia tumpen nanglang pona sonti mesenji pusi kalua maipu mensing rong pipen ning Jepon. tumpi ma pulatang ke tum kerap sita menon dam tangan ta majok atum tanang rapon pe majok alidar atum ba keja atum da council keja atum ta ni tum nang rap dun de lasini tum ning duk lo ni tum chongda chutulo li tum Karbi Anglong mane lebar dopik din hajira ka chongda tum na dopik latum ta phanta ni tum warsai pitekte ni tum lebar union tum ta warsai pitekte buti ni tum ta alang li tum handa sap suni tum ning chiduk me melam thekela lo athema da Karbi Anglong Karbi Rat tum council tum yong sini tum phan nangra bre blut ni tum komalo ni tum da dak chongda chutulo tum koma phan sini tum chakha rampo lasli tum pachini kila pulo alang li tum sita mane tum phan labang sunang kelang ponji ka alang litum hello nang ke ja ponji pa alang litum si kadok ka weni tum phan nang kalana ponja tum yong si nang lana pon pe pe dak Karbia khe tum koson si reng dok ring ni pen ka chongda dun ja phan avar sai koson si litum sarkar pen ba council pen koson si litum phan nang kerap ja phan ka alang litum long si min por Nilituma kemang lake sarkar hin pen labor bill labang nang pachun pinang jipusi kedamtang apor hot pen stame pin puralu pipa jirponlo bonta ningkan hini sose pleng therapy satame bangso bill nang pachun pipelang pusi bidasing rong pipen pherangkia thengno ning Jepon because
of the labor bill I have announced more than 3 years ago started, and we have submitted a memorandum to the Union Labor Minister of India, Sir Santosh Kumar Gangwar. Still not implemented and not resoluted for our labor bill. That is why we have to do for the adhesive of our resolutions passed. Rajesh Teron report, Karbi Anglong Live. Numbering quite a po, Nilip MSC constituency ke parlu, Karbi Anglong Pen Golghat district ahoy, Nilip Ahavaralong, Klimthurmi Cultural Society Pen, Nilip KCS, and Parta, Karbi Artist Forum, Nilip Province Hin Pen, Patir Piponsi, Ingdeng Crazy, Winter Dance Competition, Surihini Rankorahini, Pamanpon. Ada porpai crazy a porpen ki pamanpon bangso dance competition along Klimthurmi Cultural Society amaipu Biren Hansepen Chunbang Robinson Terang Kachari Ponamay along Alohi Sarpo Manpen Karbi Anglong Autonomous Council EM Surjorongphar Chetong Dunsi Ingpu Ponlo Toko langso laki Karbi Anglong Pen Golghat district ahoy kache dialogue jok ki do ke thaga ki sung duo Tovar nangji, kijuna lang nangji, longlea pata prabjin pen nang pinangji, gorom pani pan aduya hoy prabjin pen nang bi pinangji, sub-center nang pinangji puson trop ahormu setami, Karbi Anglong Autonomous Council EM Surjorong Pararideng, Pinpuralo, Pajirdon. Bangso teng pen KAAC EM Surjorong Parahin pen setami, prabjin pen toko langso long sub-center nang pipo pusi, chechak tekang. Anparta KAAC budget along Klimthurmi Cultural Society aphan Kebangji asengkan pen pipon puputa chechak tekang. La anchotakali KAAC Nilip MAC Povitra rong pisetami jetong donsi Klimthurmi Cultural Society aphan an sose kang thurponji laben rong kaching thurang jalam the than tekang. Bangso Winter Dance Competition along Inut Nut Kachepate Mate Solo Dance along Golaghat Pen UV Bora Chipahai Ponlo Lapen Adun Anong E Mate First Runner Up Sonjoy Sarkar Golaghat Lapen Second Runners Up Serlika Ingtipia Tumsi Chipahai Ponlo Lapen Kan Chingrum Mate Group Dance along Baby Group Manja Atum Kachepahai Pon along First Runner Up Lirbon Terangpi Group Toko Langso Lapen Second Runners Up Setami Lirdon Terangpi Group Toko Langso Atum Chipalongdon Kachepati esek Bilison Terang Chatra Teron Lapen Lorchuti Sujit Timong Ahin Pensi Langchari Don. Keceng si ke la pulo nilitum keceng si ke nilitum lap non la pusona sound system pajat bang nilitum awi opini la son ko pulo hum theater putong pulo ne la son ben si nilitum tang cheng pon lo la si ako la son pen nilitum klem pon lo angke inut bahini tum matha pon thulo la pena kupat the chonang pulo ni tum sound system ba ake the ripon bom lo basi non ki bang thui bang ke ni tum non la pon so se chet si klem pon bu si matha pon lo Koila mati pen Samson Ingti Karbi Anglong Live. Kedamtang Arkoi ni Pai Hinier ni Lahorijan account beat Central Range Kaparlu Manjang Kangkedo Lahorijan proposed reserve forest along Lialong Kikimpon Abarim KPLTM Welfare Society Asaihem Forest Pen ke Tharle Asai ke Klema Puthak Ningkang Samse Chepaklangsi Perangkia Mai ke Pha Pado Labangso Perangkia Mai along Kachetong Pon Lake Abarim KPLTM Welfare Society Maipu Mensing Tokbi Dun Maipu Joysing Singnar Kongchunbang Jamson Teron Rap Kongchunbang Robelson Hanse Lamjai Sarpo RS Rongphar Dihin Rimbang Dilip Kramsa Sai Hemchunbang Rajen Rongphar Lapen Penangan Arpu Kidotum Chetongdon Abarim KPLTM pen lam thenang ki jaidu na tengke kiramtang arko ni phai isier ni adaba por malom Lahorijan PRF ke parlo forest sai khia tum bang pen niltum Abarim KPLT sai hem nang ki pripilap ke ning duk ponlo niltum aphanta aprang pen nang pachini mek era sonte messenger podlo lake nilitum song ke klema tum aphan nang ke lang remason mandetlo la so office na pidak bangke nili ex KPLTM Welfare Society General Secretary ahin pestame nili ta ningduglo lapen nili chima thalo je ex KPLTM Welfare Society ahin pen nili tuma phan nang lang plot nili tuma phan nang lang pixi labangsu aro nang ke claim lu pusi nili jongdang mingtung athe mane nili tuma sembur na hek daktala ta ningoy sita
nili tuma sembur ta hegjok pen war bibia jeta kali no pak pen kithu no pak pen ke chor lake nili ki bijang damang tung bang ke lake ma pak le la son je ma tha ta me nili tum song aphan nanga chidan pinaklo Labangso Welfare Society kedam tang suri hini rain ko hini aning kansi kache sengpon National Highway thongkebra truck akung Lahorijan Proposed Reserve Forest along lelong rong sengpen weekly market bazar ki biji medical facility ki biji lapen school ki biji aphansi nilitum mangponro nilitum ke AAC CEM penching ki pami pensila bangso PRF aram ke pan pangchengro Sitami non Karbiang Autonomous Council pen eviction nang ke baklem thorong laki song ke claim atuma phan nang kilang remlo lapen nang ka chedanlo la sila bangso long le long ni tuwa song pen ke e pram chipinang kok setami upon pilo penapen puthot la bangso abarim KPLTM Welfare Society asahem puthot parja pon thubo puta therang ke tuma thengno nang pachini dontu song ke nitum ke reng nang kauji penitum song ke nitum ke uno dagi po ni tumangke puthot chiklem thunang kokpo lapente kisman tama tha tahai song ke non ke vira ta la kalilang song dolang people song ka vira ji song dolang lapen nitum akedars 103 kedars do 103 kedars ang bong da 4 lakhs ache kilong litum tu piklang the ni tum phan akoi ke bang hobo pare ni tumalong song kapre ka tumbang palathai mane tum em tum mang ke tum mel palali lake nitum ni tum mang ke latak ke ni tum ke midger khuliji la pen school khuliji Dilai pen Bijoy Rongpi Karbiang Long Live Pini ada bibirta gel ponsi kantoniklo domi thagmi arni kimi